Күнүн, мин аатым Антипина Нарыйаана. Хас биирдии киһиэхэ төрөөбүт дойду, төрүт түөлбэ, ийэ-аҕа диэн тыллар туохтааҕар да күндүлэр. Бүгүн биһиги төрөөбүт дойдубут Кыһыл Үрүйэ туһунан кэпсиэм. Тоҕо Кыһыл Үрүйэ диэн ыйытар буоллаххытына, кыраайы үөрэтээччи Гавриил Михайлович быһаарарынан, Мундалаах диэн сиртэн киирэр үрүйэ саас ириэриигэ тыа саҕатыттан мутукча тохтубутун суурайан уута саһаран, кытаран көстөрүн иһин Кыһыл Үрүйэ диэн ааттаабыттар. Сиригэр 160 киһи олорор, олохтооҕор дьон саха сиэринэн сыспай сиэллээҕи, хороҕор муостааҕы иитэллэр. Сайынын оттоон-мастаан мэлдьи үлэ үөһүгэр сылдьар, туруу үлэһит дьон буолаллар. Историяны сэгэтэн көрдөххө, 1930 сыллаахха Саха сиригэр бастакы олоҥхо куруһуогун биһиги Кыһыл Үрүйэбитигэр Лена рабочайдарын демонстрацияларын кыттыылааҕа Герасимов Семен Власьевич Хоробо тэрийбитэ. Республикаҕа бастакы кыһыы таһаарбыта. 1936 сылтан саҕалаан араас олоҥхолортон постановкалары илэ-чахчы оонньоон дьон-сэргэ биһирэбилин ылбыттара. Кинилэр истэригэр биллибит олоҥхоһут Дмитрий Степанович Ермолаев-Бөтүөх, Петр Иванович Давыдов-Лэглиэмэ, Григорий Иванович Тарасов, Тихон Павлович Тимофеев-Каркап бааллара. Чугастааҕы нэһилиэктэринэн эмиэ оонньууллара, таҥастарын-саптарын бэйэлэрэ тиктэллэрэ, сэби-сэбиргэли Хорообо Сэмэн уус буолан оҥороро үһү. Саха бастакы Туйаарыма Куота Александра Федотовна Новгородова, национальнай хор ырыаһыта Матрена Григорьевна Тарасова мантан кынат үүннэриммиттэрэ, дьоҥҥо-сэргэҕэ биллибиттэрэ. 1926 сыллаахха ыһыах кэмигэр Бэриэт Бэргэн олоҥхону туруорбуттар. 1936 1945 сыллаахха Кыайыы ыһыаҕар Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхону аһаҕас халлаан анныгар оонньоон көрдөрбүттэрэ. Семен Афанасьевич Егоров саха бастакы профессиональнай скульптора, кини 1905 сыллаахха Дьокуускайга музыкальнай ойуулуур-дьүһүннүүр училище скульптурнай салаатыгар Онтон 1958 сыллаахха Москва куоракка Василий Иванович Суриков аатын художественнай институт скульпторынан факультетыгар үөрэммитэ. Биллэр үлэлэрэ Владимир Ильич Ленин мэтириэтэ, профессор Георгий Петрович Башарин, Дьулуруйар Ньургун Боотур, Өлүөхүмэ куоракка Аҕа дойду Улуу сэриитигэр аналлаах буойуннары атаарыы, мемориал, Читинскэй уобаласка Аһыылаах буойун монумена, Шилко куоракка Сэбиэскэй Союз геройдарыгар Николай Васильевич Бородиҥҥа, Николай Елизарович Глазовка аналлаах мемориал дуоскатын оҥорбут. Оҕолоор, төрөөбүт дойдугутун таптааҥ, историятын сэргээҥ. Төрөөбүт дойдугут историятын билбэт киһи силиһэ-мутуга суох буолар диэн мээнэҕэ эппэттэр. Көрсүөххэ диэри.